Pamiarsa, pikobet ring panyatusan siswa SMP ring Buleleng sane durung lancar mamaca mawali polih uratian. Nampenin kawagedan dasar membaca, menulis, dan berhitung calistung, kajejehang sida kapanggih nyabran warsa, yening nenten digelis katampenin becik. Ketua Dewan Pendidikan Buleleng Made Sedana ngulengang indik mabuatnyane screening ring kelas-kelas antuk nguningayang siswa sane meweh melajah. Punika mawinan para guru sida uning yening siswaipun nampenin pikobet. Tios punika, Dewan Pendidikan taler ngrekomendasiang mangda samian sekolah dasar madue guru bimbingan dan konseling BK antuk nguningayang tur nampenin kasus disleksia utawi kebutuhan khusus tiosan mangda digelis karerehang pamargi. Pinaka pangupaya anggen ring galah pungkuran, Dewan Pendidikan Buleleng taler ngusulang antuk ngwentuk peta jalan literasi daerah. Tetujonnyane sida nglimbakang budaya membaca ring siswa saking alit. Yasri Yuli, Bali TV.